مساء الخير. Mesdames, Messieurs, chères étudiantes et étudiants, bonsoir. C'est un plaisir pour la Fondation Al-Mada de vous accueillir à la présente soirée de remise de prix du concours Fondation Al-Mada d'art plastique 2023, destiné aux étudiants de l'École supérieure des beaux-arts de Casablanca et de l'Institut national des beaux-arts de Tétouan. Le concours Prix-Fondation Al-Mada nous offre l'occasion de nous retrouver et de réaffirmer notre ambition de soutenir et promouvoir les jeunes talents marocains, notamment les étudiants des beaux-arts au Maroc. Aux lauréats des prix qu'on va annoncer tout à l'heure, nous vous exprimons nos félicitations et vous souhaitons une grande carrière artistique. Pour l'ensemble des étudiants, il s'agit d'une invitation à persévérer dans l'effort afin de vous démarquer comme ceux que nous célébrons ce soir. Vous avez les attitudes et les capacités. Sur ces mots, je voudrais clore mon propos en fondant l'espoir que ce prix Fondation Al-Mada soit le fait générateur d'une promotion de jeunes talents toujours plus dynamiques et performantes. Je vous félicite, hein, je félicite la Fondation Al-Mada pour cette initiative que je pense va être réitérée, qui est bienvenue, parce que c'est pas toujours évident quand on est étudiant des beaux-arts, ou quand on est diplômé des beaux-arts, de tout de suite intégrer le monde de l'art. Et donc, leur donner cette possibilité-là, leur mettre le pied à l'étrier, c'est toujours bienvenu. Donc, nous espérons tous que cette initiative continue. C'est vraiment la construction du futur, dès maintenant. Voilà, ça c'est très important. Concernant le jury, écoutez, je crois que le jury que tu as présenté est un jury assez diversifié. Ça a été choisi dans ce sens-là. Chacun a son profil, a son histoire, ce qui permet d'avoir une diversité de perceptions, de faire un peu le tour. On a des regards complémentaires. Et ça a été, je ne peux pas dire que ça a été facile, mais on a eu de très très beaux échanges. Ce n'était pas des choix comme ça arbitraires. Chacun a eu le temps d'argumenter ses choix. On a réussi à sortir de, puisque c'est l'exercice, c'est de sortir trois lauréats. Ces trois lauréats sortent clairement du lot, mais il faut, comme tout concours, il ne faut pas croire que ceux qui ont candidaté ne sont pas de qualité. Jamais. Je crois chacun a produit un travail qu'il faut encourager. C'est un concours, il vaut ce qu'il vaut. Les gagnants, c'est très bien, on les encourage, on les félicite, mais les autres aussi comptent. Hein. C'est juste un moment qui est important à célébrer, mais tous ces candidats ont parfaitement les qualités pour continuer à créer, à travailler, à proposer. Très heureux, mais désolé d'être en retard, j'ai été retenu dans une réunion. En tout cas, j'étais très enthousiaste à partager cette expérience avec les membres du jury sous la présidence du maître Abdelkbir Rabie. Mes collègues et moi avons été très satisfaits du travail qui a été produit par les jeunes artistes. Certains se dégagent, probablement ils seront parmi les lauréats, mais les autres n'ont pas démérité. Il faut qu'ils continuent à travailler et s'approprient un peu leur art et on est là pour les soutenir. J'appelle notre secrétaire générale, Madame Mouline, qui va donner le troisième prix à Mademoiselle Salma Ahdad. Salma. Félicitations. Bravo, je peux t'embrasser. Félicitations. Voilà. Troisième. Troisième prix d'un montant de 10 000 dirhams. بخصوص ديال العمل الفني اللي اشتغلت عليه في البداية، من بعد ما تقترح الموضوع ديال المسابقة واللي هو الثقافة المغربية، صراحة. تخوفت شوية من الاشتغال على الموضوع، بحكم انه ماشي موضوع مبتذل، وانما هو موضوع اللي موجود بكثرة في ساحة الفن المغربي. وكانت الفكرة انني نشتغل عليه بالمنظور ديالي ونخدم على شي حاجة اللي تكون بطبيعة الحال مختلفه. كان الموضوع ديال الاشتغال هو الثقافة المغربية بشكل عام، وخاصة الثقافة الأمازيغية. فاشتغلت على جوج ديال الفتيات. بالنسبة للماضي ديالهم، الحاضر، وحتى المستقبل ديالهم. هادشي كامل يقدر يبان، يقدر ما يبانش في اللوحات اللي خدمت عليهم، حيت هو جاو جوج ديال اللوحات اللي جا تركيب جوج ديال اللوحات، ماشي لوحة واحده، جا تركيب. Notre grand artiste, M. Abdelkbir Rabia, qui va donner ce prix à Mademoiselle Safia Kakour. احساس جميل لانه كتشوف العمل ديالك وصل ولقى تفاعل مع لجنة التحكيم، والحمد لله. ديالي كتكلم على خديت التبصيل ديال الطوس comme symbole ديال l'identité marocaine، حيث هو بحيث انه كنتوارثوه من جيل لجيل، اما عن جده، وبالرغم من انه كيكون مهرس ولا عليه شرخات ولا اي حاجه، كنبقاو محافظين عليه. وعلاش l'œuvre ديالي سميتها الدار الكبيره؟ حيت كاملين بينا ملي كنا صغار مشينا سلفنا الطبسيل ديال الطاوس ولا تسلفناه باش نتجمعوا عليه، وباش يكون ديك اللمة العائلية اللي هي اللي في حد ذاتها تما كتجلى فيها الهوية المغربيه. Pour l'instant كاينين مشاركات سواء في مهرجانات صغيرة او جداريات. Et pour le premier prix, je fais appel à mon président, M. Hassan Ouyagli. Qui va donner ce prix à M. Walid Lezraq. Walid. Et aujourd'hui, on est à la remise de prix de Fondation Almada. D'abord, je suis très heureux d'être parmi les candidats de cette édition. Et depuis, plus heureux de gagner le premier prix de cette édition. D'accord, alors il y avait un thème général qui rassemble tous les candidats, c'était l'identité marocaine. Mais d'abord, moi, je travaille sur cette question, enfin, je suis toujours en recherche dans cette question de comment je peux visualiser quelque chose d'immatériel en utilisant la matière. Depuis cette question, il y a plein de pistes qui s'émergent. J'ai essayé de trouver une piste qui rassemble les deux thématiques ou bien les deux questions. حنا اليوم نهار كبير هذا، عندنا عيد. علاش؟ لانه غنحتفلوا في واحد الشباب ديالنا اللي هما باقيين كيقراو. السنة الماضية كانوا الخريجين، هذا العام هادو الشباب ديالنا اللي باقيين كيقراو عندنا في السنة الثالثة والثانية والاولى، اللي شاركوا في واحد المباراة اللي دارتها مؤسسة المدى، وكنشكرهم على هذه المبادرة الطيبه، لان كيفتحوا افاق جديدة للطلبه، وخاصة حتى المدرسة العليا للفنون الجميلة اللي كتاخذ واحد رؤية بعيدة اللي كنا سطرناها في 2018 ملي تولى الاداره. Donc هذه هي الرؤية ديالنا باش نشوف واحد الاتجاه والاتجاه صحيح، ونديروا التكوين اللي على المستوى اولا الوطني يكون مزيان، وعلى المستوى البحر الابيض اللي كيتماشى مع المدارس الكبرى كلها في البحر الابيض، ولا حتى اللي في الشرق وحتى اللي في امريكا. وهذا نهار كبير لانه واخا الوسيط هو الصباغه. ما كيعنيش بان ما عندناش ورشات اخرين كاينين، بحال les installations، منشات ولا تنصيبات، عندنا les sculptures، عندنا النحت، عندنا la création numérique، عندنا بزاف ديالها. ولكن اليوم كتجي هاد المبادرة هذه، اللي هي هاد المباراة اللي دارتها مؤسسة المدى، اللي عطات فرصة لينا وللاخوان ديالنا ولا الزملاء الطلبة اللي في تطوان، تما في المعهد الوطني للفنون الجميلة في تطوان، باش تكون واحد الروح تنافسية وروح بروح رياضيه، وكما نقولوا que le meilleur gagne هذا le prix هذا ديال المدى. شكرا. Ce soir, on célèbre la soirée de remise de prix Fondation El Mada d'art plastique 2023 destinée aux étudiants de l'école des beaux-arts, de l'école supérieure des beaux-arts de Casablanca et l'Institut national des beaux-arts de Tétouan. Le concours a été lancé au mois de février cette année au profit pour les lauréats et aujourd'hui on célèbre la soirée de remise de prix. Il y avait une présélection qu'on a fait avant, parce qu'il y avait plusieurs étudiants qui ont participé. On a fait une présélection, une partie de Casa et une partie de Tétouan. C'est cette présélection qu'on expose actuellement à la Villa des Arts. Et hier, il y a un jury composé de 5 membres de différentes disciplines culturelles. Il y a des artistes, architectes, chercheurs et professeurs qui ont désigné les 3 lauréats selon des critères précis. Je peux dire là au niveau technique, au niveau de maîtrise et du respect du thème de ce concours, qui est l'identité marocaine. On a choisi ce thème, l'identité marocaine, pour voir les étudiants des beaux-arts jusqu'à où ils peuvent y aller pour exprimer leur identité, leur propre identité marocaine par l'art plastique.